Bansawt fapa Zalian, ṭhen 29nak. Zalian le Nawlpum cu cuticun ṭha te cun buan awk an ṭheh. Nawlpum tla cu a lung a awi lem lo ti theih theih cun leisinbih kun nguarngi cun khatlam sir ih a tlangvalpi pawl ih tonak lam cu a pan ngurngo. Cu laifangah Zalian khal cu khatlam sir a pan ve zik cuih zawngah Tinluai cun, "E, rak um hrih aw, khuisaw. Keimah vun lo buan ve hnik keng. Ka rualpa Nawlpum rori hman ih a neh lo cu ziang tluk ko tharum na ngah theih ve khal ka duh," tiah hnihsuak lem lo hnivek si mithmai keng cun a hung ding vukvi. Zalian cun thil umtu dan a zoh tikah Tinluai hi lungput ding awm ang tawk cu a ruat thiam. Val u Tinlal cun, "E, Zalian, ziang a va si kha len kha kan khua Bualhmun pacang ṭha ti ih tu ihsi hmin a ser thok rerotu Zalian na si kha. Na tlangvalpi pawl, na khuapi pawl in tharum na ngah zia le mi hleice na si zia hi theih ve an duh tla a si ding. Cuih ruangah ziang a va si khal len von buan awla," tiah tla cun aw ka thiam zet le mithmai pan siam si te cun Zalian khal cu a hei auh ve. Zalian lawngte cun, "E, kei ka buan zo kha. Midang tampi an um lai ih midang tla in buan ve thlang sehla a ṭha ding," tiah cun a von ti. Cule veten Tinluai khal cun sup aw thei lo cun, "A himi fala kiang ih thurel le biak awk a va bang lo em? A ziang, Tinluai si maw ka si? Zalian, nang nuhmei fa vek men tla cu a ziangah saw ka lo buan neh lo ding e," tiah nautat zet ti theih theih mitmeng le aw aan thaw cun Zalian cu a hei ter thok. Cutikah cun tlangval hrekkhat pawl tla cu Tinluai ih ṭong ruangah cun an lung a awi lem lo ti theih theih cun Tinluai cu an zoh kawki hai. Zalian khal cun Tinluai in cutivek ṭongkam hmang ih a run ngiar tikah cun a thinhnaka cu hnukcat feipi sun hlukhli tlukin a na. A hung na zukzi. Cutikah Zalian cun, "E, ziang a va si khal len, u le deuh tla nan si ih in theithiam awla e," a ti zawngah cun Tinluai cun, "E, si hlah ngei rawh aw," ti zawngah Tinluai cun Zalian ih diartlang tla cu a vorhlam kut cun a hei ban ṭuaṭo. Anmah lak ih anmah hohatu bik Tinlal khal cun, "E, kha Zalian, ziang a va si khal len, tlawm von ngai hnik law, cuti lo ahcun tuizan ih kan buan awknak hi mi hrekkhat thinthi lo le diriam lo zetin an um pang ding, an zan ihhmuh tla thaw lo pang ding kha, a ziang le khaw le khon von buan hnik law," ti ih a von ti hnu cun Zalian khal cun, "Si hen seh law," tiah a zawi hmuh lo cun a ha cu na nawn cun a von keu ih a ṭang ruh zet, a thinlung a na zet ti cu amah le mah khal in a theithiam aw. Tinluai cun Zalian ih diartlang tla cu a kut hnih cun a von kaihsak ih Zalian khal cun, "Kha a si len," tiah Tinluai diartlang tla cu a von kaihsak. Cuih zawngah an sir khat lam ihsi in Thangbawng cun, "Ruala, kha ṭang aw. Na thei tawk ih na buan lo ahcun Tinluai kha na neh zik lo ho khaw," tiah hnihuak ho phah cun khatlam sirte ih rak theithiamtu hrang ih Tinluai va nautatnak le va sawhnatnak ṭongkam a si fawn si. Cuti vekin Thangbawng khal cun a rualpa Zalian cu ṭan zet cun a rak auh ve lual lo. An von ngerh aw ih Tinluai cun a thinlung khuaruahnak ih a duhthusam cun Zalian hi hlon tup tiin hlatak ah seppet vukvi thei sehla a duh. Asinain theihtawk tharum a von suah ih Zalian ngerh tahrat ih a caan le khon a ke tla cu a von phet ṭuaṭo ih bumtum tla cun sang tak ih hei vorh hlukhli tum tla cun tha a von suah ṭheu nain Zalian cu thingbul buan vek mei a cang in a cangkhai duh lo. Tawkfang hnu ah tla cun Zalian tla cun Tinluai tla cu a von ngerh ve ih a ke khatlam khaikua kau phah in cu laifang ah Tinluai cun kha ti zawng le thapi suah in Zalian ih ke khatlam khai laifang tla cu von cuh tahrat cun a von sep vukvi ih asinain Zalian cun a vorhlam ke lawngin tapthlang a pal tak nain Tinluai ih tha rak ring tahrat cun Tinluai cu a kehlam zawng ahcun a von vorh tahrat ih Tinluai cu an riahnak phartlang tla cu a va deng ngah ih a awn dup dih. A thinheng sa hiamhiam hmaisen ṭeiṭei cun a ra kir sal ih, "Khuisaw a si len a ṭum hnihnak ah kan von ti leh ding," ti ahcun Tinluai cun thapi cu a von suah fuk hi. Voi hnih voi thum lai cu Zalian tla cu a von nor ih cawi zik ṭuiṭo vek tla cun thapi a von suah tak nain Zalian cun Tinluai ke khatlam ahcun a rak ngerh man cingcing. Ziangtluk tharum ngah si khalsehla Tinluai hin Zalian hi a duh vekin a cawi vukvi thei ve lo. A netah a beidong ti ngaihnak thei lo tla cun hrokhrawl a suah ih Tinluai ih ti ngaihnak thei nawn lo beidong deuh cun diartlang ih a kaihnak tla cu a remcaan lai ah a keh le vorh cun Zalian ih vunpi cu diartlang thaw cun a von ṭhuamsak ih cu lawng a si lo. A ṭhuam men lawng si loin a na lo pang ding ti phang cun a diartlang kaihnak cu thapi peknak, thapi suahnak ding tak ahcun a von hmang. Cuih thil umtu dan Zalian cun Tinluai ih hrokhrawl zia cu a thei thiam. An von nger aw ih tawkfang hnu ahcun Zalian cun Tinluai cu a von cawi vukvi ih na nawn cun a von ṭhum hluk hli. Cule vete cun tlangval pawl cu an hawhaw durdo ih hrekkhat in tapthlang an rak beng awn dup do. A hleice in Zalian ih rualpa Thangbawng tla cu ding tahrat in a au ih a kut keh le vorh tla cu a hawi lung lo ih cuticun Tinluai cun Zalian cu a neh lo ta riai. Thinthi lo zet ti theih theih cun Tinluai cun Zalian cu a hei met ruamri ih dunglet hoi in a kirsan. An buanawknak thawm le vang tla cu a ṭha sinsin. Himi sangtu ah hi cun anmah hohatu Val U Tinlal khal cun tuiṭum cu kha Thangbawng hong suak ve thlang law, tiah Tinluai ih rualpa Vanceu khal a hong ding ve. An ruangrai an ti a aw in an taksa tum lam le an san lam khal an tiat aw, an can aw zet. An hmel zoh ihsi in an tum tawk ka zet ding ti cu theihthiam a theih mei. An rak hawhaw durdo ih an Val U Tinlal khal cun kha thok hnik hen uh law a von ti zawngah Vanceu le Thangbawng tla cu an diartlang ah an von kai aw ih an von nger aw cih. Thangbawng hi a tha a tho zet ti a theih theih. He le hnik thei tawk an von ṭang ih asinain Thangbawng hin hi ṭum khalah hin a hmai ih rak buan awtu pawl ih cangvei umtu dan ih ruangih a thin rak sa hluk hli ṭheu pawl kha a rak cul dai thiam hrih lo hen ha maw? A zum loh lai ah Vanceu cun Thangbawng cu a vorhlam sirah na nawn cun a hei hlon pet. Cutikah cun Thangbawng cu mangbang zet cun ka ang huau hi cun Vanceu cu a zoh. Vanceu rak ṭantu a hleice in a rual Tinluai le Nawlpum pawl tla cu nasa zet in tapthlang an rak beng ih an hlim in an au thawm tla cu a ring zet. Thangbawng tla cu a hong tho ṭuamṭo ih cule vete cun Vanceu ih lam cu a pan ih, "Khuisaw," tiah cun Vanceu ih diartlang cu a von keihsak hluk hli. Zalian khal cu ngui ve thei men nawn lo cun, "Ruala, thu ṭha tein na ruah a ṭul hau kha na neh lo pang ding maw?" tiah sim duhmi danglam zet anmah rualvah lawng ih an theihmi ṭongkam hmang cun Thangbawng tla cu tha a hon pe ve. Cutikah Thangbawng khal cun a rualpa Zalian ih buanawk dan a rak zirh ṭheumi vek tla kha a von ruat kir sal ih a thapi suah cun Vanceu cu a von tawng ve. An von nger aw ṭuiṭo, an von nger aw ṭuiṭo ih Thangbawng khal cun Vanceu cu a ke phet tum cun a ke tla cu a von phet ṭuaṭo ih a caan le khon cawi vukvi tla cu a von tum thul. Vanceu hi mi menmen rak si ve lo, tlangval rual pawl zet a si ih thil umtu dan, thil feh dan ning theithiam zet a rak si ve ih ruangah Thangbawng hin a duh vekin a buan hluk thli thei ve ce lo. an von nger aw ih cu laifangah hrekkhat tla cun an tualrawn ih an meipi sehmi tla cu an rak som ṭha ih mi hrekkhat in le khon, "Kei cu mi in a neh ka zum, kei cu mi in a neh ka zum," tiah khatlam khatlam lamṭang nei ti theih theih cun an rak au ih an hna theih ding tawkte cun thapi suah in buan aw hai seh ti duh ih an taw rak toktu tlangval hrekkhat khal an um ve thotho. An thawm le an vang a ring ṭha ih zo cio khal mithmai pan siamsi te le ṭanna zet ti theih theih cun Vanceu le Thangbawng ih buan aw cu an thlir hai. Thangbawng khal cun a net a net ahcun a ti ngaihnak thei lo cun Vanceu cu a caan len a kehlam kut in a caan len a vorhlam tha pe in a von hnin, a von hnin duh do ih Vanceu ih thathlah laifang ahcun aw ti cun Thangbawng cun Vanceu cu a lamah voikhat ceih det dip ahcun amah cu tlu hmaisatu ah a ṭang in Vanceu cu na nawn in a dunglam phar dennak ahcun hei hmang in a hei sep hlukhli. Cule vete cun amah rak ṭantu tlangval pawl tla cu an au an hawhaw nasa. Zalian khal cun a rualpa Thangbawng ih cangvai dan cu ṭha a ti zet. Ṭum khat veve an neh awk ih ruangah a ṭum thumnak zo saw neh awtu ding ti theih theih tla cun he le hnik a ṭum thumnak tla cu an von thok. Thangbawng cun neh lotu si phang zet ti theih theih fahran cun a caan len a rualpa Zalian tla cu a rak met hrukhro. Zalian cun a rualpa hi a lungput, a thinlung ih thinhengnak le a tumtahmi pawl ih ruangah a nun hi a buai deuh ṭheu ti hi hi zan khalah hin a rak theihthiam sak. An von nger aw ṭuiṭo sal. Vanceu khal cun hlan ih a buan dan vek si lo, buan dan dang a ron suah ve thok. Thangbawng ih diartlang pahnih kai cing si cun amah Thangbawng naih lamah cun a ke cu ret duh hrimhrim lo cun Pu Khui Khipi cun Thangbawng cu a ngerh. A caan len a ceih det do thul ih a caan le khon zum lo lai ah kar hnih hrawng a hei nawr ṭheu. Cutivek buan awk dan cu Thangbawng tonteh nei hrih lo hrangah cun a cang ngaihnak ding khal cu theihthiam a har zet ding. Tawkfang hnu ahcun Thangbawng cun, "Ziang a va si khal len a ti si hen ha maw?" A ke kehlam vorhlam tla cu her tahrat in a caan len vorhlam ah a ngerh ih a caan le khon zamrang zet in kehlam ah a ngerh sal. Vanceu ih cangvai dan le tumtah dan khal a buaibai ve thluh. A netah tla cun an neh aw har deuh hen ha maw? An val U Tin Lal tla cun tuiṭum cu zo kha Pu Khuai Khi vek ih um awi nawn lo. Cuih sin nan diartlang nan keihmi a thlah hmaisatu nan um a si len, cumi cun nehnak a co thei lo ding, a pakhat sawn ih neh tiin phuan a si ding, ti ih a ti hnuah an diartlang tla cu an von kai sal ih cuticun an pahnih cun thapi suah cun an von cei aw leh vutvo. A netah cun Thangbawng cun Vanceu cu a lamah ceih dut dip phah in a ke vorhlam cu malte a von tipu khiauh khi zawn ah Vanceu cu sangah a cawi vukvi, sang men hman si loin a pumhlum cun a cawi hlukhli ti sehla a sual lo. Ziangahtile Thangbawng hin a thlir in a thlir vukvi ih cuih ruangah a si. Cule vete tla cun buan awknak hmun ih tlangval hrekkhat pawl in Thangbawng ih tharum ngahzia an hmuh tikah an khaw tlangval lak ih cutivek buan cak le tharum ngah a rak um ve ti an theih cun an phur, an tha a tho in an hawhaw thawmvang tla cu a ring zet fawn. Cutivekin hi zan hi Bualhmun khua kilhimtu ding ih ralven buk ih umtu tlangval pawl ih thawmvang tla cu a ṭha ngaingai. Thlihrang in an khua Bualhmun lam ih an thawmvang a hei hran phei caan ah tla cun Bualhmun khualalpa Rotinmang khal hin an au an thawm le vang hi a rak thei riangro thei ih thinnuam zet in an rak um phah. Cu lawng a si lo, Bualhmun khua hrekkhat pawl, an thawmvang rak theitu hrekkhat pawl khal cun an khua tlangval pawl ih cangvai dan le umtu dan an theih tikah an lung a rual in zan caan hlim um zet an hmang ti an thei ih nu le pa tampi le pitar putar hrekkhat pawl khal in ihhmuh thaw tein hi zan hi an ihthah phah thei tho. Zingpit te zohman an thawh hlan ahcun Zalian tla cun a parih ṭuanvo a ṭhum awmi thil cu fiang zet ih a theih ih ruangah thaw zet ih a itthat lai cu a hung ṭhang lukli ih a kiangkap ih rak um a rualpa Thangbawng tla cu thlah ta duh lem lo cun daiziar zote cun a tho ih an inn lam pan cun a tlung vurvo. Hi caan ah hin zokhal thawm le vang nei an um lo. Zalian cun an inn a hung thlen leh vete tla cun a nu tla cu a rak tho ih tappi ah a rak to zo. A nu tla cun, "E, Liante, na va tho zing em? Na khualtlawnnak dingin a lo helhkam deuh hen ha maw?" tiah tla cun a rak bia. Zalian cun a nu hnenah, "Ka nu, cuti vek si lo e, ka khualtlawng ding hi ka tha a tho zet. Cu lawng a si lo, kanmah innsang hrang lawng si lo ih kan khua Bawlhmun hrang ih kan khualal Rotinmang ih thucah keng ding khal ka si ih ka tha a tho zet, in ruat har pang kei," tiah an nu fate cun tapsak ah tla cun thunuam rel tlangin an thaithawh ding cu an suang. Tawkfang hnu cun a nau Hrinngur le Tawkthang khal cu an hung tho ve. An sungkuate cun an um hlet tli ih thomu ciapco hrekkhat pawl tla cu an sing phahphah. An nauta bik Tawkthang tla cu a u Zalian tla cun, "Thangte, ihna khop lo a bang va it sal aw," a ti tak nain, mizan lamah a nu in a u Zalian ih khualtlawn ding thu a rak simmi ruangah han hen a maw si ding. Tawkthang khal cu a va it kir sal duh lo cun a u Zalian ih kiangah tla cun a to ve ngirngi. Thaithawh ei tla an man ih thaithawh an ei lohli. Thaithawh ei khawh ah tla cun Zalian ih nu tla cun a fapa Zalian ih lamcaw ding tete tla cu ṭi ṭhate in a tuahsak ih a tawngphu sungah tla cun a san. A nau Hrinngur khal in a suncaw ding tla cu an hmuan thlang lam ih hnahcang hnahvong la tahrat cun an tap mei ah cun a von hul hliauhlo ih cuih hnuah a u Zalian hrangah cun suncaw tla cu a von funsak tel ti ve. Zalian cun a pa ih meithal zun tla cu ṭha te cun a zoh ih a cul hliauhli hnuah a mithmai umtu dan ah cun a pa bansawt a ngai in a thinlung pumhlum hin a hlam zet ti cu a nu Ṭialrem khal hin a rak theihthiampi. Ziang kha ṭong lem lo tla cun a kuak zual ding hrang ih kuhsih hrekkhat pawl tla cu an rap cung ih ta tla cu a von ban ih amah tein a duh tawk tla cun a von san. A nu Ṭialrem tla cun, "Liante, nangmah lawng na si zik ih ruangah ralring zet tein maw? Na pa ih a lo cah ṭheu vekin ralring zet ih um hi ziang tik lai caan khalah hngilh hrimhrim hawlah. Cu lawng a si lo, ṭihhrut a ṭulnak ahcun kan nun kilhimnak ah ṭihhrut ih a tlan khal tlan ṭheu ding, ti ih na pa ih thu lo cahmi pawl tla kha na hngilh pang ding," ti ahcun a fapa cu a zawnruat zet ti theih thei in le a fapa in khual a tlawnsan ding hi a thinlung thupte cun a hreh ve zet ti cu Zalian khal hin a nu ih mitmeng a zoh hin hmuh a theih mai. A nauta bik Tawkthang tla cun a u tla cu thlun ve a cak zet nain ziang kha ṭong ngam lo cun, "Ka u, na ra tlun tik le khon thil i rak sum aw," tiah a u Zalian tla cu a mangṭha ve ta. Zalian cun a pa bansawt thawn sungkim takte ih an rak um ṭheunak run innpi tla cu a suahsan. Cuih zawngah an uico Laiba tla cu an inn hnuai si cun a hung tlansuak vukvi. Hi ṭum hi cu a pu Zalian hi thlun ta rori a tum. Zalian in a dawi rero khal le khon a duh lo. A mei a vei ih a caan len a bok thul ih a hekhek phah thawn a pu Zalian ih khualtlawng cu thlun ta rori a rak tum ve. Asinain Zalian cun thu tampi a ruah tikah hi uico a hruai a si ahcun pakhat khat a can phah thei ih cuih sin uico hrangah hin harsatnak khal a thleng pang thei. Sa lakah siseh, cutivek thu a ruah ih ruangah ziang a va si khal len tiin an uico cu inn sungah a luhkirpi sal ih a nu Ṭialrem le a naulei pawl in an rak kai bet, an rak pom bet hnuah Zalian hin an inn hi thinnuam tein a suahsan thei fang. A tumram Lungpho lam cu a pan. Lungpho hi an khua ihsin ni hnih feh ti ih an sim ṭheumi a si. Tawkfang sun hrawng a hung thlen cun Liamkawn an tinak hmun tla cu Zalian cun a hung thleng. Hi Liamkawn ihsi hin dunglet a von hoi kir sal ih ṭhal caan nikhua ṭhat vukvi lai caan a si vekin an khua Bualhmun tla cu a hei hmuh theih lerli lai. Hi caan ah hin si mi hrekkhat tla hi cu an tumram lam pan thei loin an khua Bualhmun lamah lungleng ih an kir ṭheunak hmun cu hi Liamkawn hi a si. Liamkawn ihsin an khua le ram, thlawhram, ṭuanram an laknak hmun le ram pawl khal kaupi hmuh a theih. Liamkawn ah tla cun a ding vungvi ih an khualam cu a cuan. A thinlung thupte ahcun khual a tlawn sungah hin a lungduh ni cer tla hi pakhat khat a rak cang pang kei ti vek le an khua Bualhmun rori khal hi Khuangtum khualalpa ih hrokhrawl suah ih ruangah hin ziang maw titi in ral tla an rak tong pang kei ti vek a ruat tikah a thuruahnak khal cu sak le thlang a hrawhkim thluh ti sehla a sual zik lo. Asinain cutivek lunglen le umhar ih ruangah le thinphannak ih ruangah Zalian hin a tumram Lungpho lam pan lo ih dungkir hi a tum lo. Kuakpi tla cu a von fawp hlun hlo ih cuih hnuah a tumruh zet ti theih theih cun a hacang cu a von rial awn rup ro ih Lungpho lam pan cun a feh. Lungpho hi a hung tlangval suah hnu hrimhrim khalah an khuaram sung ih ram a tawi ih ti lo hi cu Lungpho ram hi voi khat kha a thlen dahnak a si lo. Lamzin ruarau ah tla cun amah ten a feh vukvo ih thatho zet cun thu tampi ruat phah fawn si cun Zalian cun a tumram lam cu a pan. Tawkfang ah a sun tihal deuh cu lamzin thlang ih kawrte lam pan cun kawrte lam ah cun a vong ṭum fuapfo ih culai ah fang ah cun Lungpho khua tlangval le pacang ram tawi minung panga pawl cun an rak hmu ih an khuaram sung ih cuti ih an theih dah lomi milai an hmuh tikah cun thil dik dawh lo a um pang thei tiah a thupte cun lungphen ihsi le zanthing phen ihsi cun ralring zet cun Zalian ih cangvei dan cu an rak cuan ringring cu rak si in Zalian hi amah lawng a si maw, midang thawn an si saw, kan khuahrang ih thil ṭihnung um le thil ṭha lo tla hi a si pang kei, tiah ramtawi pawl cun Zalian ih cangvei dan cu an von zoh. Zalian khal cun a tawngphu tla cu lei ah a von ṭhum ih cuih si cun a hmai tla von phiah in a sam tla cu a von tom ṭha ih cutivek ih Zalian ih cangvei a sam a von tom zawng ih a kehlam vorhlam ban a von thlir ih a von her kual vel tla cu Zalian ih taksa pianken le a taksa umtu dan, a ban bul tumzia pawl rak hmu fiang khepkheptu Lungpho khua pawl cun an hmuhmi milai cu a khuilam milai hen ha maw si ding tiah anmahte thusuh awknak an rak neih fingfing khal zum a um. Zalian cun duhtawkte thlandai ko a von cawl ih tidai a von in khuak kho hnu ahcun a tawngphu cu a von pai leh sal ih a ke a von kar zawngah saklam ihsi cun, "Rak ding aw, cangthawh na tum a si ahcun kan lo kap ding," tiah Lungpho khua ramtawi pawl cun Zalian ih lam cu an rong pan. An zaten minung panga an si, meithal zun thum an keng thawn Zalian ih hrangah hin a hrangah ral si hai sehla cu cangkhai mannak ding a um lo. An lak ih upa bik ti theih theih pakhat cun, "Khui khuami saw na si, ziang ruangah saw kan ram sungah hitivek ih na ra um, khuilam feh ding saw na si?" tiah cun aw cang fukfo cun a rak bia. Zalian cu a thinlung thupte cun a hni fetfo. Ziangahtile khon Rotinmang ih unaupa Raltinkham ih lalnak Lungpho khua pawl hi mi menmen an si hai lo ding hi, tiah thuruah dan a thiam cih. Zalian khal cun, "E, Bualhmun khuami ka si ih hinah Lungpho khua ah kan khualalpa Rotinmang ih thucah keng in Lungpho khualam ka pan. Nanmah sawn khui khua saw nan si?" tiah a mithmai ahcun ningṭihnak le lungawi lonak a nei lo ti theih theih mithmai thaw cun Zalian cun Lungpho khua pawl cu a rak bia. Cun a vete cun an lak ih upa bik pakhat tla cun, "E, cuti ho maw, kanmah cu himi ral tla a si riangri kei," tiah, "Na colh sung hmuahhmuah kha midang ra suak vak ding an um pangah," tiah, "Cangkhai ngam lo in si maw kan rak lo thlir ih kan rak lo bawh thup ringring?" tiah cun a ron capo ve. Ni huahho cun hmel thei awknak tla cu an von nei ih, "Kei cu Zalian ka si," a ti hnuah midang hrekkhat pawl khal cun Lungpho khua cumi khami ka si, tiah hmel thei awknak an von nei ih, cuticun kuak tla cu an von fawp ih mali lai an to hnuah Lungpho khualam pan cun an paruk cun an feh. An khua dinhmun le an khua kiangkap dinhmun tete pawl tla cu an sut aw khawm vialvo. Lungpho khua pawl hin an hrangah thuhla ṭha lo, ṭihnung um thil a ur aw thok rero ti ziang khal thei lo cun an khua tla cu thinnuam te an um ṭheu thu tla cu Zalian ih hnenah cun hahip nihuah ho phah cun thu an ruah. Ni khal a herliam cu a co thlang ti cun Lungpho khua pawl cun kannih kan lo pialsan ding, ram tawi ding kan si thawn, lamtluang takte na feh ding ho khaw. Tuizan tla cu kan hnen lamah tla rung riak ve men awla, tiah Zalian tla cu an sawm tak nain, e, ziang le khaw len ka lo feh lansan hrih ding. Thaisun tuan nawn ah Lungpho khua thlen ka beisei thawn ka lo thlun lo mei ding. Rualpi ṭha ka lo tong ih ka lung a awi tuk ti zawng ahcun Lungpho khua pawl le Zalian tla cu anmah le tumram pan cun an ṭhen aw. Hi zan tla hi Zalian cu amah lawng a si thawn riahnak ding ṭhiṭha kha hawl peih lo cun puk remcang hrekkhat ah tla cun a riak ih inn lam ihsi ih a kenmi a lamcaw tla cu amah tein a timtuah kerh ko. Hitivek tikcu ah hin si, mipa fa e ti lo ih a thupte ih a mitthli a hnul fiapfo phah ṭheu. Hramlak ah amah tein ram a von tawi ih khualkhua a von pan ih a pa thawi an tlanlen lai caan, an pa fa ih ram an toih ih ram an riah ṭheu lai caan von ruat kir sal lo thei a si lo. A pa a ngainak a zual em em ṭheu ih a duhdawt zetmi le a kiang ih um khawh ti nei lo a si ṭheunak cu hitivek caan ah hin a langsuak ṭheu. Hi zan khal hi Lungpho lam pan ih khualtlawng nge ti lo hin Zalian hi a lung a leng zet. Amahte cun a riahnak hmai ih meihlum ai phah cun a mitthli a hnul fiapfo phah ṭheu ih a thinlung khuaruahnak ahcun tui hlan ih Leisen khuabuainak thuhla ih ruang ih a pa ih hliampi a tuarmi ih ruang ih hitivek ih damkum rei khal siarpi man lo ih a pa in a feh liamsan hi a thin vek tla a vong heng hlukhli ṭheu ih ni ni khat khat ahcun ṭiau ral kai in a pa ih phu hong sam duhnak lungput khal tampi a neih phah. Thaizing zingpit te ahcun Zalian khal cun Lungpho lam cu a pan. He le hnik thei tawk a feh. Thaithawh ei cut hrawngah mizan lam ihsi ih a timtuah ciami a lamcaw tla cu kawrte kap ah tla cun cawl cun a lamcaw a ei. Lamcaw a ei thluh, thaithawh a ei thluh hnu tla cun Lungpho khualam cu a pan ngurngo ih tuante lo mi tlun hlanah cun Lungpho khua tla cu a hung thleng thei. Lungpho khua hi a hmun a rem ih cu lawng a si lo, a sung ih umtu hrekkhat pawl khal hi an thin a nuam. Caan reipi ihsi in ral ih donak an tong lo ti theih thei in an khua inn umtu dan pawl tla cu a nuam in a semrem tawk tein inn khal an rak din hai ti cu hiti hei zoh men hin inn din dan ihsi in theih a thei. Inn a va ton hmaisa bik ah tla cun Zalian cun, "Nan um maw?" tiah tualrawn ihsi a hon auh hnuah putar pakhat a ra suak ih a pa Thangneiluai te inn umnak lam tla cu a von sut cih. Lungpho khua hi inn 300 ti ih siarmi an si ve thlang ih ruangah an khua khal hi a tum zet. Cuih putar cun Thangneiluai ih inn umnak lam tla cu a rak sim ih Zalian khal cun a pa Thangneiluai hmuh ding tla cu khatlam ah cun a cak zet nain khatlam ah cun ziangtlukin a thin a na ding, a thin nat thu tla hi sup thei lo le amah tla sup aw thei lo ih a ṭah suah pang tla cu a phang thupte zet. Thangneiluai ih inn lam tla cu a pan ih lamlak ih mi a hmuh le a tonmi pawl tla cu a pa Thangneiluai ih umnak lam tla cu a sut phah vivo ih a net ahcun Thangneiluai ih inn tla cu a va hmu. Cangsak lamzin ihsi cun Thangneiluai te inn cu a von cuan ih a thinlung khuaruahnak ahcun tui hlanah a pa ih sen lai ah hi innpi ah hin si khawh a rak um ih a rak khuasak ve ding. A pu a pi lei pawl ihsi ih thuanthu a feh rero dan pawl tla cu Zalian hin ruat phah cun cuih innpi cu a thlir tuah do.